malam-malam di sini keluarga-keluarga. Halo konco bolo, gimana kabarnya semuanya? Pasti api-api kabeh toh, teteplah subscriber gue harus api-api ya, sehat-sehat ya, kualitas dan bijaksana dan berdasmani rohani ya guys ya. Nah, sini aku mau buat konten malam ini, malam-malam di rumah sendirian ini ya, sendirian. Karena orang tua aku di bawah, aku ini di rumah depan dekat jalan raya. Nah, suasana depan rumah aku ya kayak gini ya. Tuh. Gak ada yang berani nempatin di sini tuh. Tuh. Dan kayak lampu kota-kota itu loh. Sini ya kan. Mandangi pemandangan, tapi pemandangannya itu nggak ada guys. Tuh lampunya tuh temperlek ya. Lampunya tuh temperlek gitu. Kan? Lampu padang-padang orang-orang lagi. Aku tuh gabut tuh. S2 gabut. Gak tahu mau ngapain, ntar ngapain. Terkadang tuh merasa sedih guys, sumpah. Ya. Di rumah ini tuh belum ada kenang-kenangannya, soalnya apa ya? Takut kalau malam-malam di sini keluarga-keluarga. Masih breeding aku. Ya, santai-santai. Itu ya. Gak takut sih, aku nggak takut. Kalau aku nggak takut. Jadinya manusia tuh lebih tinggi ya, derajatnya. Kita ke dalam ya. Tuh penampilannya itu kayak gini guys. Oh iya guys, aku mau memperkenalkan tanaman yang mangga aku tuh. Ah, udah mulai tumbuh itu ya, udah mulai tumbuh. Sak pendel-pendel ya, sak pendel-pendel sak biji segini ya. Tuh yang ini tuh nggak kelihatan ya guys ya, itu masih pendel-pendel guys, itu guys. Wah, itu masih pendel-pendel ya guys ya, masih pendel-pendel guys itu. Tuh keren guys, estetik ini ya. Pokoknya tuh estetik banget ya, estetik banget ya. Tuh mobil ya, mobil di sana tuh, di luar mobil. Ya suasananya tuh kayak gini, hening kayak gini ya guys ya. Nanti ya besoknya kalau ada berkeluarga saya ya pasti rame lah, kumpul-kumpul kayak gini ya. Itulah, kita ke dalam ya guys. Tuh, kita kunci dulu. Nah ya ke dalam, dalam lagi. Kamar aku, kamar aku tuh berantakan itu. Bapak-bapaknya itu ngelotok semua tuh. Karuan, komputernya tuh komputer kentang gitu ya. Ya awalnya tuh kayak apa ya, cerah-cerah aja sih, tapi ya pada tahu ada apanya itu ya. Heran aku. Tuh kamarnya tuh cerah-cerah semua guys. Ya, lemari itu masih kosong-kosong nih. Lemari itu masih kosong-kosong ya. Untuk lemari satu masih normal, masih bagus, kosong, nggak ada ini. Ini juga lemari tuh masih kosong semua ini. Tahu lagi yo. Tapi itu kamar aku itu, mbak aku itu, yang sana itu, yang sini. Tuh kamar mbak aku, tapi nggak mau ditempatin karena takut katanya. Tuh. Ada orang dan masuk, nggak ada orang. Kalau di atas tuh itu horor guys, gelap banget sumpah.
Ya di sini tuh sering tak ngaji ini ya, alhamdulillah ya. Karena tak ngaji ini orang itu ngaji itu hebat guys, rumah itu jadi bersih gitu ya. Ya pokoknya tuh kontennya tuh bingung kayak gini guys, mau buat konten apa gitu ya kan, bingung. Nah gini aja lah, cerita sama kalian semua ya, para viewer aku, para subscriber aku ya. Gak ada yang apa ya, unik gitu loh. Rumah tuh penuh keunikan tapi penuh keseraman katanya. Dia nggak tahu lagi ya. Kalau lemarinya aku itu ada barang-barang apa, bahkan aku juga itu banyak, banyak banget, sumpah. Tuh, apa tak gantungin semua tuh. Banyak banyak tuh, itu privasi ya. Privasi ya. Pokoknya tuh kontennya kayak gini doang ya, teman-teman ya. Kalau ada yang konten menarik itu kasih saran ya, kasih saran. Gantinya pakai kasih saran lah. Ya gitu tuh aja lah teman-teman ya. Jangan lupa di subscribe, di share, like, comment, and share ya. Pokoknya share biar tambah boom gitu ya kan. Makasih.